Timor-Leste hetan retornu investimentu Fundu Petrolíferu biliaun 1.2 iha tinan 2024. Maske relatóriu Banku Sentrál Timor-Leste hatudu, retornu Fundu Petrolíferu hetan negativa iha trimestre ikus tinan 2024, husi fulan Outubru, Novembru no Dezembru, maibé iha retornu Fundu Petrolíferu durante tinan 2024 hetan pozitivu. Governadór Banku Sentrál informa, retornu Fundu Petrolíferu iha tinan 2024 hamutuk biliaun 1.2, no retornu investimentu ne'ebé tun sa'e iha merkadu, ne'e normál iha merkadu finanseira. Kolega sira anunsia ona katak iha trimestre ikus ba 2024 nian ne'e merkadu monu, ka ita lakon, em termos de investimentu ne'e ita la hetan retornu de investimentu iha períodu ne'ebá, ka iha trimestre ne'ebá, maibé em geral, ohin ha'u hatete ne'e, dezempeñu anuál 2024 nian, ita hetan 1,223 mil milhões, ida-ne'e atu hatete katak iha períodu balun, iha tinan 2024, dezempeñu tun, mas iha períodu balun sa'e, nune'e ikus mai ne'e ita hetan 1.2 mil milhões iha retornu de investimentu. Ida-ne'e naturál ka ida-ne'e normál iha lala'ok investimentu iha merkadu finanseiru internasionál, nune'e bainhira merkadu monu ita labele pániku hasoru ida-ne'e, ita nafatin mantein ita-nia estratéjia de investimentu, ida-ne'e estratéjia ne'ebé ke tuir ami-nia hanoin, Finansas ho Ministériu, ou Ministériu Finansas ho Banku Sentrál presiza mantein tanba fó vantajen di'ak mai ita-nia estratéjia de investimentu. Governadór Banku Sentrál hateten, kuaze despeza Estadu tinan 2024 uza de'it osan retornu investimentu Fundu Petrolíferu nian. Iha parte seluk levantamentu ka osan ne'ebé ke governu dada iha 2024 hodi finansia despezas públikas iha tinan refere hamutuk 1 bilhão 300 milhões, ka 1.3 mil milhões. Ho ida-ne'e maka ita kuandu halo kalkulasaun matemátika simples de'it, ita-nia utilizasaun ba osan hodi finansia despeza Estadu iha 2024 hamutuk 1 bilhão e 300 milhões ne'e, kuaze ita uza de'it osan ne'ebé ke ita hetan husi retornu investimentu Fundu Mina-Rai hamutuk 1 bilhão 223 milhões, mais 85 milhões ne'ebé ke mai husi reseitas mina-rai. Nune'e ita-nia balansu Fundu Mina-Rai iha fim de ano 2024 ninian maka hamutuk 18.27 bilhões. Iha redusaun uitoan de'it, mas la maka'as, i ita-nia balansu nafatin mantein iha nivel 18 bilhões. Tuir relatóriu Banku Sentrál, daudaun ne'e Fundu Petrolíferu hamutuk biliaun 18.27. Romaldo Neves, Dilma Suzeite, GMN.